Non malom Assam angkang arlo along panchayat election kepadoponji along Karbi Anglong arlo along anta panchayat election parlopon-et ajok Karbi Anglong arlo abangke hur chodut asonsi nangdolo. Panchayat election go back! Go back! Go back! Laso pen ajok Karbi Anglong arlo ke panchayat election parlopon longle pura kedamtang Vosik niphai pho arni Diphu rongsopi along APHLC atum pen chepatirpiponsi panchayat election kekhangdunji aphan kachesong pedopon. Aro, penang ke-ong do pi asangkang, Karbi akhei area kedo atum, halabangso Karbi area atum abangke pini panchayat election si vandet. Ilitum batai batai sitame chethanlo, ilitum six. Jasemet bangso kachesongpon ajaimek along APHLC along klembangphu bangphi do-an atum lapen CPIML atum pen cherap chetodunsi Karbi Anglong arlo panchayat election kepado longledetji aphan kachesong along ardi pidun. Bangso kachesong ajaimek along inut pen inut lam thanponsi KAAC kachari atum chokche lapen KAAC kachari atum bangso panchayat election aputhak kopi apotsi thangta ningjedun haihedetlo pusi kachesong arat atum pen ningjepon rintisi bangso kachesong mesen pen pachun. Diphu rongsopi angbong kadem demonstration kedo la panchayat election aputhak. Panchayat election kapedo ke Duar Amla lapen Dolamara area hadaksi kedo. Jo, alam abangke. Dolamara, dak amat nangpeklang ke Duar Amla ke polling station 11 pulo, seta neli kachini 11 kali, 18 bak doji. Athema latum lason keviji aphan hedi, ha delimitation commission aphan ta latum pidam. Lasi chu apar, chu abatai, 18 polling station ke Hojai district aphan kepi pu alam dolo mati di. Nelitum hangdun jolo, papeklang haihedetlo. Seta non abangke practical abangsi klemthudetlo. Latum panchayat election si ha Amtereng pen ha Ouguri an. Dingpik hangyang Amtereng pen Ouguri an. La-an de including de ala adim he. Inghin, Maisam, Edenbari, Duloni, Rongagora, Kamarpha, Tumprop, Jarthang Nala, Bhoksong, Dalimbari, lapen ha Ouguri. Mathatha, Dalimbari ke ilitum aphrang a-CEM Joyram Engleng ahem arong lo. Hala anta non Hojai district alongsi pilutdun choklo. Hojai district ajahak ke, Nagaon district ajahak ke, ki koi Morigaon district hadak pilutdun choklo. Lapen hapu Dolamara anatthu abangke dei. Malasi, mathatha, Malasi. Karbi arong binong lake Malasi, lapen Kandir Teron, lapen Panbari, lapen ke Basagaon, lapen ke 2 nombor Dolamara la-an rong pho, mane rong pho kali, PS pho arong abangke 520 bak doji. La-an Karbi arong binong binong si haladak lapen hala aron kimi atum ta halatum a-temple ta do hadak. Hala anta arokom lo neli halaso pilutdunlo ne pilo ne chinine. Seta la 2 nombor Dolamara pu kolo abang lo ne. Seta halatum anta pilutdun jo, itum kaphere meme ke la rong pho kalilang, dojilang. Halatum pilutdun lapu jo. News report, KTV News.